4 tunni jooksul julge samme ja tagantpidi esimene vastab enamasti ärgemist selle võrra ei mängi. Sel neljapäeval selgub, kes lahkub ajujahist võitjana. Kui võistlust alustas 100 meeskonda, siis tänaseks on jäänud järele 6 kõige paremat võistkonda. Ärge võtke seda kui mängu. Et see on tegelikult ettevõtja jaoks üsna reaalne elu. Erinevad ootamatud situatsioonid, erinevad keerulised situatsioonid, mida tuleb lahendada. Saate mõte on ju, et siit kasab välja toimiv ettevõte. See ei ole lihtsalt see, et lahkusin võitjana saatest ja nüüd lähen oma võiduraha kusagile soojale maale nagu nautima. Tegemist ei ole siin ideekonkursiga, vaid väljaspool maailm on külm ja karm ja selleks, et selle ellu jääda, sul peab olla heale ideel olema ka meeskond, võimekus, tahtmine, finantsid, kogu see kompott. Ma arvan, et nendest nagu päris mitu head ettevõtet tuleb küll, eks, ja, aga ma ei oska nagu ühelegi ennustada sellist ülemaailmset tähelendu. Võidab see, kes tõesti usub oma ettevõttesse ja teeb seda südamega ja teeb seda täie jõuga. Et ettevõtlus on selline valdkond, kus ei ole võimalik väga pikalt poole vinnaga toimetada. Loomulikult on neil päris kõigil veel nagu üsna palju õppida. Et üks asi on see, mida sa kuuled ja loed ja teine asi on see, mida sa ise läbi elad. Et nagu selles mõttes nende elu huvitavam osa on veel ees. Võidab see, kes suudab meil ära tõestada seda, et ta reaalselt suudab ikkagi läbi lüüa. Tal pole lihtsalt mingi idee. See on nagu mitmevõistlus, et võidab see, kellel on kõige vähem nõrku külgi. Ja oleme sellised kurjad onud siin žüriis ja me ilmselt nagu ühe tugeva küljega ei lase ennast ära võluda ja nii, et me unustaksime mingisugused nõrgad otsad. Me vaatame ju rohkem seda, et kes on kõige küpsem. Ja kes on teinud läbi kõige suurema progressi. Kui žürii liikmena võibolla ehk olekski nagu õige, et mitte liiga palju ühele konkreetsele kaasa elada. Kuigi jah, et ma pean tunnistama, et see Green Beedi juba välja langenud, nende idee oli nagu ülimalt lennukas. Innovaatiline mõte taas kasutatavast pesupulbrist. Ennem kui me laseme pesuvee välja, paneme pesumasina külge magneti. Nad peavad ennast sulgema mingiks ajaks nendi laboratooriumi uste taha ja tegema võibolla mitte nüüd Eesti televisioonis on ju oma tootega tööd, vaid tõesti laboratooriumi tingimises hoidma seda nagu väga hea, hästi hoitud saladusena selleks ajaks, kui see asi valmis on. Minu puhul oli see pesupulbri presentatsioon suhteliselt mitte väga veenev, aga teised žüri liikmed usuvad selles projekti. Alati on see väike hirm, et me teeme kellegile liiga ja langetame žüriiga otsused, mis võibolla ei ole tegeliku nende võimekusega lõpuni vastavuses. Aga ma olen näinud ajujahi varasemates aastates seda sama, et meeskonnad, keda me olen varem ära saatnud, on tegelikult päris hea progressi pärast seda teinud. Et ma olen alati öelnud, et kõik ajujahi osalejad on võitjad. Ehk see, mida ajujahi programm meeskondale annab, selle teadmisega nad saavad proovida katsetada ja häid näiteid on sellest, kus kohas mõni välja langenu on osutunud päris edukaks ettevõtjaks. Ma arvan, et kui sa teed midagi, siis tee südamega. Olgu see palgatöö, olgu enda ettevõtte ehitamine. Aga inimesed võiksid natuke ka selle peale mõelda, et kas nad tegelikult saavad aru, mida nad lähevad tegema. Ja kas maailm väljaspool on tingimata rohelisem kui see rohi, mida nad praegu tallavad. Žüri liikmete vahel tuleb kõvasti madistamist ja žüri võtab seda väga tõsiselt, sest Eestiks on küsimusele mitte ainult selles auvinna rahas, mis on väga suur, vaid me tõesti nagu loodame, et nendest ettevõtetest saavad Eesti majanduse nagu olulised osad. Kes kardab, et ta ei ole võibolla näinud eelmisi saateid, siis tegelikult ei pea üldse pelgama, et me näitame seda, kuidas võistkonnad on üldse nii kaugele jõudnud, et nad finaali pääsevad. Kõik vaatajad peaksid olema kindlasti teleka ees ka sellepärast, et nad saavad valida oma lemmiku. Publiku lemmikule on ette nähtud konkreetne auhinnaraha, nii et pange oma telefonid valmis ja hääletage kindlasti oma lemmiku poolt, sellepärast, et ka teie saate kaasa aidata sellele ärile, kes võiks minna valutama maailma. Ajujaht. Finaal. Neljapäeval kell 20:00 Eesti Televisioonis. Head saated iga päev.